Eamate y'omoonchoreria Dennis Mokaya korwa ase ensemo ya Kenyambi, eward ya Bogichora, ebunge ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo yarure amatuko atano ogoka gochia ase abaibi abwo bamoibera korwa ase eduka yaye ase bairete ebinto bire bi'ekerengo bie chibesa chilifu 30 rituko ria Ijumaa bagokwana ebarasa eyio nekigwa ase ensemo ya Kenyambi eyio yaragwa nomokonyi bw'omogambi Obundo Sub-location George Morara. Natebire, Nonya oboibi obwo bwaikeranetigwe, ebinto ebio bianyarete koba bikoirwa, ase bono batebire nigo barachie kobarigia goetera ase omonyanabi. Ase amarieta ankorokwa Dennis Ong'era Mokaya, na igo tore Bogichora Ward, Bondo Sub Location, Kenyambi. Abaibi mbachete Friday bagacha nabo bacha baga. Bagaeta korwa irongo bakabuna bakarusia ribati, bakanyora amagogo naro mpaka bagaeta bakarwania omorango, omorango okabasinya, bakaigora edirisa, ekero baigora edirisa nabo bang'usete ebinto korwa. Chiarenge saa chuma, chinsa chiaa buna embura yare gotwa, bono nabo bacha bakaiba ebinto, inche nkobatebia iga nabaire only 5 days, aye ebinto ebi mbaikoirani. Kende gionsi nabo kerabe. Ase eme ase emessage nkobatebia iga, goika rituko ria the latest jumamosi, jumapili, nari omoerio onye binto biraika babirane, abe. Eki nakio egento ekenene nkobatebia, tingonyara koremereria, narigia nabare. Omoichano omonene, abaibi babeire bagotuganeria ebinto biaito, eyarenge chuma bogokiera Jumamosi, bogokiera Jumamosi nkanyora babunete ribati, ribati rikabasinya bakairana omorango, omorango ogasinya, bakairana ase edirisha. Bono ase edirisha chianga chiarenge ororo, na echibagi nchire chiarenge ororo, chianga chia abana both boys na abai na abaiseke. Bono inche naende. Iga iga, mbabete bagotoibera ebiba, ebinto biarabeire bigosarigwa eduka eye, lakini bono ntwanya gotekia hatua bono yaikire narorire ng'a tinkoremereria ase eng'encho, ase bang'iranirie maega, nakong'u ekiagera nakong'u korigia ebinto kwabeka kwaroseria abanto bande. Bono inche yane nare goteba, gaki onde ontegererete otegererete eriogi eri korwa Kenyambi, korwa Kenyambi village. Mwana onde kero kende otemete gotara gocha iga iga gocha gonsareria ebinto, kero kende koraoboe kobiirania, aye rika rirube gose agasakara orete nonya mwane gesieri aria insa chinde chionsi, ombekere ororo egere bwesiokie nyuma totaraira hatua eye ere enkong'u, onye tekonyarekana, Intwe bono twabaire amatuko goika Jumapili, ntorore eki togokora. Oyo nomwana omomura ominto, oyo omomura ominto, naende mang'ana aka anga taratobera bwango iga, ntwakwerwa, omogaka oyo nakwerwa na omong'ina oye, igo we never expected amang'ana buna aya naende atochake bono. Bono eng'ana enkong'u especially ekero omogambi gokwana rikondo iga buna abanto kaigwa iga mwane gesona, iga am sorry for this gweteba this incident lakini ngobatebia abanto baminto, abaibori bare na abana babo, ebinto biabeire bigohappen, ekero giahappeniri, abande babwatwa eh, mwaenda mwabarusia. Gochakera obw'engoko, obw'ebibuyu, obw'ogotagora chinyomba, amatoke mogondo, ebinto ebi biaetereiri, na tari banto bakorwa inse eng'ao, na abanto bakorwa aiga ekenyoro giaito gia Kenyambi, naende bare abana baito, abwo tokona koinyori kera rituko, ng'a kera omonto tiga arigie ase ekegeri kiaye, ekero arigirie ase ekegeri kiaye, erio anyore egento gekonyere. Lakini bono ase engencho bangire, twasabire Nyasae atokonye ring'ana eri. Riorokie amang'ana aya onsi pi abeire gagokoreka gochia magega, ekiagera ebiro binde biatemire gokora bianyorire amachibu, na intwe nabo totagete amachibu aya, lakini nyuma totarayanyora, kore abana b'enka eye gose eke, tiga bache beorokie ase okogenda korenta abarogio, baroge, naende torigie chibesa chinde tochie koa abarogi bachie kobaabera. Bono abanto baria bakorokwa abarogi tari ng'a bakoroga, igo bagotumia chinguru chiria nabarabwo baire chi'okobeka abanto baria babeire abakurumi baorokigwe.